Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan Al-Asma'ul Husna, yang pada pagi ini kita akan belajar nama Allah Al-Hamid, yang maha terpuji. Nama Allah Al-Hamid, yang artinya Allah maha terpuji. Sebagaimana kita sama-sama maklum, nama Allah adalah tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran atau sebagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya yang sahih. Nah, dalam hal ini ayat Quran banyak menyebut tentang nama-nama Allah Al-Hamid. Antara lain kita boleh lihat dalam surat Luqman ayat 12, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad atayna Luqmanal hikmata an yashkur lillah. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Artinya, dan sesungguhnya telah kami berikan hikmah kepada Luqman, yaitu bersyukurlah kepada Allah. Dan barang siapa yang bersyukur kepada Allah, maka sesungguhnya dia bersyukur untuk dirinya sendiri. Dan barang siapa yang tidak bersyukur, maka sesungguhnya Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji. Innallaha ghaniyun, sesungguhnya Allah Maha Kaya, ghani, hamidun, Maha Terpuji. Dan banyak lagi ayat-ayat lain yang menyebut nama Allah Al-Hamid. Begitu juga dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih, sangat banyak nama Allah Al-Hamid ini disebut. Cukuplah memadai dengan surat Luqman ayat 12 tadi sebagai hujah atau dalil bahawa Al-Hamid ini confirm, pasti, yakin dia adalah salah satu dari Al-Asma'ul Husna. Okey. Sekarang kita berpindah kepada makna Al-Hamid. Al-Hamid menurut bahasa adalah sirah mubalaghah, yakni bentuk yang menunjukkan bersangatan dengan timbangan al-fa'il. Dalam bahasa Arab ada bentuk-bentuk perkataan yang membawa makna bersangat-sangatan, berlebih-lebihan. Jadi dalam hal ini, nama Allah Al-Hamid bukan saja terpuji, bersangat-sangatan terpujinya Allah Azza wa Jalla. Bersangat-sangatan, itu maksudnya. Manusia ada juga yang terpuji. Tapi terpuji yang di sisi manusia tidak dari semua sudut. Mungkin dia terpuji dari sudut pemurah. Tetapi belum tentu dia terpuji dari sudut penyayang. Pemurah tapi panas barang. Dia lemah lembut tapi dia bakhil. Itu di sisi manusia.
Manusia boleh juga terpuji, tapi terpuji di sisi manusia tidak bersifat mutlak, tidak menyeluruh. Itu sebabnya Al-Hamid ini untuk Allah, dia adalah bentuk sirah mubalaghah, bentuk yang menyatakan bersangat-sangatan. Nanti kita akan jelaskan lebih lanjut. Ini baru dari sudut bahasa. Al-Hamid dengan makna Al-Hamid dengan makna Al-Hamid, yang memuji. Dia juga membawa makna Al-Mahmud, yang terpuji. Allah Al-Hamid yang memuji. Pada masa yang sama Allah juga Mahmud yang terpuji. Jadi Allah Subhanahu wa taala boleh memuji, dan Allah Subhanahu wa taala juga boleh yang dipuji atau terpuji. Sedangkan alhamdu itu bentuk noun, iaitu pujian. Menurut bahasa, dia adalah lawan dari azam. Azam maknanya tercela atau celaan. Alhamdu pujian, azammu celaan. Itu lawannya. Ia lebih umum dan lebih benar dalam sanjungan terhadap pihak yang dipuji daripadanya hanya sekedar pujian dan kesyukuran. Jadi Allah Subhanahu wa taala Maha terpuji ini yang dipuji daripada hanya sekedar pujian atau kesyukuran. Ia mengandung sifat yang luas dan pujian yang sangat umum. Okey, itu dari sudut bahasa. Nah, sekarang menurut istilah syarak. Istilah syarak maknanya menurut pandangan agama. Apa makna Al-Hamid bila ditinjau dari sudut agama? Makna Al-Hamid. Adapun maksud nama Allah Al-Hamid, Maha Terpuji, menurut pandangan syarak atau agama ialah sebagai berikut. Ini dia yang perlu kita tahu. Ada beberapa makna yang Ustaz simpunkan di sini, iaitu ada 5 makna. Ini yang perlu kita yakini sungguh-sungguh. Ustaz ingin para jemaah sekalian memahami makna menurut tinjauan agama ini sangat mustahak. Sebab sebagaimana kita sebut selalu, terdapat hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma. Allah memiliki 99 nama. Mi'atan illa wahida. 100 kurang 1. Man ahsaha dakhalal jannah. Siapa yang menjaganya, siapa yang memeliharanya dalam jumlah 99 itu, dia layak masuk syurga. Dia masuk syurga. Apa makna siapa yang memeliharanya? Nama-nama yang 99 itu ada 3 maknanya, kata Imam Ibnul Qayyim. Yang pertama, dia perlu tahu, dia mesti tahu 99, jangan kurang. Itu sebabnya kita perlu belajar Al-Asma'ul Husna minimal 99 ini. Sebab ini syarat untuk masuk syurga. Pertama. Yang kedua, selain mengetahui 99, mengetahui di sini tak semestinya hafal. Kita dah pernah jelaskan bahawa mengetahui nama Allah 99 itu tak perlu hafal. Yang penting, bila ditanya, betulkah Al-Hamid itu nama Allah? Yes. Betulkah Al-Ghafur itu nama Allah? Ya. Betulkah Al-Jabbar itu nama Allah? Ya. Jangan ditidakkan. Jangan dinafikan.
Betul tak? Al-Hayyu dan Al-Qayyum, dua daripada nama-nama Allah yang sangat istimewa? Betul. Cukup. Seperti itu. Yang kedua, memahami maknanya. Ini yang kita perlu tahu, apa makna Al-Hamid. Dia jadi syarat mengetahui itu untuk masuk syurga. Dan yang ketiga, kita berdoa kepada Allah dengan memanggil nama Allah, Ya Hamid, Ya Hamid, Ya Hamid. Dan berdoa pada Allah dengan Al-Asma'ul Husna pula ada dua sudut. Sudut pertama namanya doa ut-talab, iaitu doa menyebut nama Allah sambil meminta. Yang kedua, doa ul-ibadah. Doa ul-ibadah maknanya, karena Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat yang sangat terpuji, tidak ada sedikit pun kekurangan di sisinya, maka kita mesti beribadat hanya kepada Allah, tidak boleh menyekutukannya. Itu maknanya doa ul-ibadah. Okey, perkara ini telah kita jelaskan berkali-kali pada permulaan belajar Al-Asma'ul Husna dahulunya. Nah, sekarang kita fokus kepada 5 makna Al-Hamid menurut syarak. Pertama sekali, dia Allah terpuji pada zatnya. Dia terpuji pada nama-namanya. Dia terpuji pada sifat-sifatnya. Dia terpuji pada perbuatan-perbuatannya. Lihat, ini maksudnya. Allah terpuji dari semua sudut, dari semua angle. Zatnya terpuji, namanya terpuji, sifatnya terpuji, perbuatannya terpuji. Miliknya segala nama yang terbaik. Miliknya segala sifat yang sempurna. Kepujiannya berkisar antara kurnia dan keadilan. Kepujian Allah ini bukan hanya dari sudut kurnia, menganugerahkan kita berbagai rezeki, tapi terpujinya Allah dari sudut kebijaksanaan, keadilan, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Oleh sebab itu, bila kita berusaha tapi tidak kaya juga sebagaimana orang lain kaya, jangan berburuk sangka terhadap Allah. Sebab keadilan maknanya Allah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Apakah orang ini layak diberi kekayaan? Apakah orang ini layak diberi kekayaan yang sederhana? Apakah orang ini layak dimiskinkan? Itu maksudnya Allah Maha Adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Tiada padanya perbuatan yang sunyi daripada hikmah, kebijaksanaan dan kemaslahatan. Sunyi maknanya tidak terdapat pada perbuatan Allah yang terpuji itu yang tidak bijaksana. Semua ketetapan Allah adalah bijaksana belaka dan membawa kemaslahatan pada manusia. Tidak ada pada perbuatannya unsur kesalahan walaupun sedikit. Tidak ada. Dalam penetapan hukum, dalam memberi seseorang itu rezeki, Allah tak pernah salah. Itu maksud. Lihat tuh. Memahami yang pertama saja membuat kita akan jadi orang yang redha. Kita tidak akan kata, Ya Allah, mengapa engkau kasih orang itu mancung hidungnya? Mengapa aku tidak semancung itu? Ya Allah, mengapa engkau jadikan orang itu cantik tapi aku tidak secantik dia? Mengapa engkau jadikan dia ganteng, handsome, aku tidak seperti ganteng dan handsome-nya dia? No. Lihat dari sudut itu saja membuat kita jadi lelaki ke, jadi perempuan ke, tetap Allah Subhanahu wa taala kita puji. Itu sebabnya Allah berfirman dalam hadis qudsi, Ana 'inda zanni 'abdi bi. Aku akan memperlakukan manusia
sesuai dengan sangkaan mereka terhadap aku. Bila berbaik sangka kepada Allah dengan keyakinan Allah Maha Bijaksana, Allah Maha Adil, redha dengan apa yang telah ditetapkan, kita akan jadi orang baik. Tapi kerjanya merungut saja. Hujan salah, panas salah, diberi kaya salah, diberi miskin salah. Tak. Ini, lihat. Ekoran daripada meyakini Allah mempunyai nama Al-Hamid. Dari sudut itu saja, membuat kita jadi orang yang tenang. Walau apa saja yang Allah telah anugerahkan kepada kita. Yang penting setelah kita berusaha. Yang kedua, makna Al-Hamid yang kedua, menurut pandangan syarak. Dia Allah terpuji pada syariatnya, perintahnya, larangannya, hukum hakam yang berkaitan dengan takdirnya, dan syariatnya dan balasannya. Kita pernah belajar sebelum ini, yaitu nama Allah Al-Wakil. Kita telah bagi hukum Allah ini kepada tiga. Al-Ahkamul Qadariyah, hukum takdir. Al-Ahkamul Syara'iyah, hukum syarak, hukum agama. Al-Ahkamul Jazaiyah, hukum hakam pembalasan. Tidak perlu Ustaz ulang lagi, cuma secara singkat. Semua hukum-hukum Allah tadi, hukum takdir, hukum agama, dan hukum balasan adalah terpuji belaka. Allah tak pernah zalimi manusia. Oleh sebab itu, Allah selalu gunakan di dalam Al-Quran. Bila manusia kelak dibalasi dengan neraka, dengan azab, apa kata Allah? Bukan Allah yang zalim, tapi merekalah yang telah menzalimi diri mereka sendiri. Cuba tengok sebagai contoh. Sehubungan dengan nama Allah Al-Hamid ini, ada Alhamdu. Allah yang sebut. Segala puji-pujian milik Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jangan kita berburuk sangka. Apalah Allah ini? Puji dirinya sendiri. Itu namanya buruk sangka. Allah memuji dirinya karena dia maha sempurna. Yang tak boleh memuji ini diri kita. Sebab kita banyak kekurangan. Malah Allah gunakan segala jenis puji-pujian milik Allah. Allah sendiri yang sebut. Malah dilihat dari sudut lain. Apa kata Allah? Melalui lisan Rasulnya. Siapa yang membaca sekali, Alhamdulillah, maka dia akan mendapat ganjaran yang sangat-sangat banyak. Coba tengok. Orang yang berburuk sangka mendakwa, mengapa Allah memuji dirinya? Tapi sebenarnya Allah sebut perkara itu. Alhamdulillah, faedahnya bukan untuk Allah. Allah kita puji ke atau kita caci, dia tetap terpuji. Tetapi Alhamdulillah yang kita ucap, ganjaran dan kebaikan balik pada kita, bukan pada Allah. Coba lihat macam mana Allah Subhanahu Wa Taala kita sebut sebagai Maha terpuji dari semua sudut. Dari sudut takdirnya, dari sudut hukum syaraknya, terpuji. Oleh sebab itu jangan pertikaikan. Wah, tutup aurat ini hanya wajib untuk orang Arab saja, tidak untuk kami. Oh, pembahagian faraid itu tak adil kalau lelaki lebih banyak daripada perempuan. Siapa kita? Siapa kita yang coba mempertikaikan? Itu sebabnya semua itu semuanya berpunca dari jahil terhadap nama-nama Allah. Ini yang kita coba ingin belajar. Okey. Ustaz ulang sekali lagi. Dia terpuji pada syariatnya. Dia terpuji pada perintahnya, larangannya, hukum hakam yang berkaitan dengan takdirnya,
hukum hakam yang berkaitan dengan syariatnya, hukum hakam yang berkaitan dengan balasannya, segalanya adalah benar belaka, adil, petunjuk dan tepat serta jitu. Okey. Yang ketiga, makna nama Allah Al-Hamid. Makna nama Allah Al-Hamid yang ketiga, dia Allah terpuji pada keesaannya. Dia terpuji pada keesaannya. Maha suci dia daripada segala bentuk sekutu dan tandingan. Manusia apabila dikatakan satu, bukan dari segala sudut satu dan tunggalnya manusia. Satunya manusia terdiri daripada bahagian demi bahagian. Tapi Allah tidak. Esanya Allah, tunggalnya Allah tidak menerima sekutu sama sekali. Sedangkan esanya manusia, itu sebabnya. Kata orang Arab, kalau benda ini satu, dia tetap dikatakan satu bila kita buka tutupannya. Kita buka tutupannya atau di hadapannya. Kita buka. Dia tetap satu. Kita buka lagi kandungannya. Tetap satu. Tapi kalau Allah Subhanahu Wa Taala satu, esa, tunggal, ia membawa makna satu yang tidak menerima penambahan dan pengurangan. Itu makna Allah itu terpuji daripada keesaannya. Bagaimana firman Allah, lam yalid walam yulad. Dia esa, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Ini dia terpuji dari segala kerendahan. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa qulil hamdulillahilladzi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Al-Isra ayat 111. Apa maknanya? Dan katakanlah, segala puji bagi Allah yang tidak mempunyai anak dan tidak mempunyai sekutu dalam kerajaannya. Dan dia bukan pula hina yang memerlukan penolong, dan agungkanlah dia dengan pengagungan yang sebesar-besarnya. Itu makna ketiga dari Al-Hamid. Makna yang keempat, di antara kesempurnaan kepujiannya, wajib tidak dinisbahkan atau dikaitkan kepadanya apapun kejahatan. Tidak boleh dikaitkan dengan diri Allah Al-Hamid itu apapun jenis keburukan, kekurangan pada zatnya, juga tidak pada segala perbuatannya dan sifatnya. Itu sebabnya kata ulama akidah, nama manusia atau sifat manusia boleh sama dengan sifat Allah, tapi hanya dalam lafaz, tidak dalam zat, tidak dalam makna. Al-Ustazu hayyun, Ustaz hidup. Allahu hayyun, Allah juga hidup. Di sisi Allah ada sifat atau nama hayyun, yang di dalamnya ada sifat hayat. Al-Ustazu hayyun, Ustaz juga hidup. Dalam lafaz tak mengapa, tapi dalam makna tidak. Hidupnya Ustaz bermula dari tiada dulunya, lalu zahir di permukaan bumi, dan hidup Ustaz sekarang akan berakhir dengan kematian dan binasa. Tidak demikian hidup di sisi Allah. Dia tidak diawali dengan sebelumnya tiada, dan adanya Allah tidak akan berakhir dengan kematian atau tiada. Nah, di situ maksudnya, sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Okey, yang kelima. Pembahasan terakhir tentang makna Al-Hamid. Dia Allah yang memuji sesiapa yang berhak dan layak dipujinya.
Jadi Allah bukan saja terpuji, layak dipuji, tapi Allah juga berhak untuk memuji siapa yang Dia kehendaki. Oleh sebab itulah Dia menyanjung para nabinya. Allah menyanjung para walinya, orang-orang yang dekat kepadanya. Ingat ya, untuk jadi wali syaratnya ada dua, yaitu iman dan takwa. Kalau ingin jadi orang yang terpuji atau dipuji oleh Allah, disanjung oleh Allah, kita dalam hidup mesti memiliki dua sifat. IT. Pertama iman, yang kedua takwa. Ini sebagaimana yang Allah sebut pada ayat 62 dari surat Yunus, bahwa wali-wali Allah itu mereka adalah orang-orang yang beriman, lagi orang-orang yang bertakwa. Tak kira dia lelaki ke dia wanita, tak kira apapun pekerjaannya, selagi ada iman dan takwa, itulah wali-wali Allah. Maksudnya orang yang dekat dengan Allah, orang yang dekat dengan Allah, dan mereka layak mendapat kasih sayang dan pujian daripada Allah. Sedangkan dia pula senantiasa disanjung oleh setiap lisan. Allah disanjung oleh setiap lisan. Lidah makhluknya senantiasa memuji Allah. Dalam semua keadaan. Itu sebabnya manusia, kata Nabi, apabila mereka mendapat berita gembira atau mendapat nikmat, mereka hendaklah ucap alhamdulillahillazi binikmatihi tatimmus salihat. Segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya maka sempurnalah kebaikan. Begitu anjuran Nabi. Bukan sekedar alhamdulillah, tapi sambung. Alhamdulillahillazi binikmatihi tatimmus salihat. Kata Aisyah, sebaliknya apabila seseorang itu mendapat musibah atau berita yang kurang gembira, Nabi suruh sebut juga alhamdulillah. Tapi sambungannya alhamdulillahi ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dalam semua keadaan. Dapat berita baik ke alhamdulillah, dapat berita buruk ke juga alhamdulillah. Ini terdapat di dalam buku Ustaz, buku Akidah jilid 1, bacaan tersebut. Dan bagi yang belum punya buku ini, mungkin Ustaz boleh tulis nanti sebelah petang di dalam Facebook. Bagus kita biasakan. Dalam Islam, kita senantiasa memuji Allah. Cuma bila dapat nikmat, dapat cucu, dapat anak, dapat pasangan, untung dalam berniaga, dapat kesihatan, katakan alhamdulillahillazi binikmatihi tatimmus salihat. Tetapi bila dapat berita buruk, tetap alhamdulillah. Cuma sambungannya ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dalam semua keadaan. Sebab kita tadi dah tahu, Allah adalah terpuji dalam takdirnya, dalam syariatnya, dalam balasannya. Sedangkan dia pula senantiasa disanjung oleh setiap lisan dalam semua keadaan. Segala makhluk akan berkata memujinya. Apakah makhluk yang mampu berkata atau yang tidak mampu berkata? Dalam semua waktu terhadap nikmat dan anugerahnya. Coba dengar firman Allah tentang semua makhluk memuji Allah. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Dan tak ada satu pun melainkan bertasbih dengan memujinya. Tak ada satu pun makhluk
kecuali bertasbih dengan memuji Allah. Yusabbihu bihamdih. Tetapi kata Nabi, maaf kata Allah, tetapi kamu sekalian tidak mengerti tasbih mereka. Sesungguhnya dia Maha Penyantun lagi Maha Pengampun. Bila segala sesuatu, maknanya batu bertasbih memuji Allah, air bertasbih memuji Allah, kayu, awan, bulan, matahari, bintang, pohon-pohonan, semuanya bertasbih memuji Allah. Cuma macam mana mereka memuji dan bertasbih? Wallahu a'lam. Allah tak cerita pada kita. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat menggalakkan pada 10 pertama bulan Zulhijjah ini banyak-banyak bertasbih dan bertahmid, bertahlil, bertakbir. Subhanallah walhamdulillah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila rahman. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Ada dua kalimat sangat ringan diucap oleh lidah, tetapi sangat berat dua kalimat itu dalam timbangan amal baikmu nanti pada hari berhisab. Sangat berat. Dan dua kalimat itu paling disukai oleh Allah yang Maha Pengasih. Apa kalimat itu? Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Maha suci Allah dengan puji-pujian. Maha suci Allah yang Maha Agung. Allahu Akbar. Banyak-banyak. Lebih-lebih lagi pada 10 pertama bulan Zulhijjah ini. Okey. Nah sekarang kita masuk kepada bahagian jika bergandingan antara Al-Hamid dengan nama Allah yang lain. Walaupun nama Allah Al-Hamid Maha Terpuji termasuk ke dalam sifat sempurna bagi Allah dari segala sudut sebagaimana dijelaskan di atas, namun jika nama ini digandingkan, jika nama ini Al-Hamid digandingkan dengan nama-namanya yang lain, maka akan terserlah beberapa kesempurnaan yang lain pula. Berikut beberapa contoh. Antaranya, gandingan antara nama Allah Al-Aziz, Maha Perkasa, dengan nama Allah Al-Hamid. Sebagai contoh, وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Terjemahan ayat. Apa kata Allah? Dan mereka tidak menyiksa orang-orang mukmin itu, melainkan orang-orang mukmin itu beriman kepada Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Terpuji. Surat Al-Buruj. Ustaz jelaskan sedikit tafsiran ayat ini. Di dalam surat Al-Buruj ini terdapat kisah Ashabul Ukhdud. Ashabul Ukhdud ini yaitu orang-orang penguasa-penguasa yang zalim zaman dahulu. Penguasa-penguasa yang zalim zaman dahulu. Kalau rakyatnya tidak ikut kepercayaan sebagaimana pemimpinnya suruh, mereka akan dilempar dalam perigi, dalam lubang yang besar yang diunggun api. Lubang besar disediakan untuk menghukum orang-orang yang mempunyai agama lain dari agama pemimpin.
Lalu lubang yang besar tersebut diunggunkan api. Lalu pembesar-pembesar akan duduk di sekeliling lubang besar itu untuk menyaksikan satu-satu orang-orang yang dianggap murtad itu, yang lain agama, dicampak satu demi satu ke dalam api. Mereka ketawa, mereka happy. Cuma pertanyaannya, mengapa orang-orang tersebut dihumban ke dalam api di dalam perigi yang besar itu, yang mereka pula gembira melihatnya? Ini ayat ini menyebut. Dan mereka tidak menyiksa orang-orang itu, melainkan karena orang-orang itu beriman kepada Allah, karena orang itu beriman pada Allah. Mereka tak mau orang beriman pada Allah. Lalu orang-orang beriman itu disiksa, dicampak dalam perigi yang berisi api. Mereka pula ketawa, kesenangan. Cuma dalam ilmu tafsir tentang ayat itu, nanti kita akan belajar surah itu, insya-Allah, dengan kuasa Allah. Begitu orang-orang beriman dicampak, belum lagi sampai kepada api, belum sampai lagi kepada api, jasadnya belum lagi sampai kepada api, sudah dicabut oleh malakal maut nyawanya. Kemudian begitu nyawanya, begitu badannya yang tidak bernyawa lagi sampai kepada api, api tersebut akan menyala, akan marak dengan begitu besar sambil mengait pembesar-pembesar yang happy dan gembira tadi itu untuk dijatuhkan. Kisah ini namanya Ashabul Ukhdud. Itu sebabnya di setiap zaman sampai hari kiamat, orang yang apabila kuat imannya, mesti dia akan mendapat tantangan daripada penguasa-penguasa yang tidak sealiran dengannya. Itu sebabnya ustaz-ustaz, ulama-ulama yang jujur menyampaikan kebenaran sebagaimana kehendak Allah dan kehendak Rasul selalu mendapat halangan-halangan oleh orang-orang tertentu. Ini bukan perkara baru. Sejak zaman dahulu lagi. Orang yang bila kuat saja, lah tak usah jauh-jauh. Semua para nabi dan para rasul mesti mendapat penentangan daripada kaumnya masing-masing. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan iman, sebab bagi kita pujian daripada Allah itu yang kita minta, bukan pujian daripada manusia, bukan. Okay. Syarat untuk jadi wali Allah yang layak mendapat pujian Allah adalah iman dan takwa. Okey. Keperkasaan adalah sifat kesempurnaan bagi Allah. Al-Aziz, perkasa. Dan pujian juga sifat kesempurnaan yang lain bagi Allah. Perkasa satu, pujian satu. Jadi Allah selain perkasa, gagah, yang tak boleh dikalahkan, dia juga adalah terpuji. Sedangkan gandingan antara keperkasaan dan pujian adalah sifat kesempurnaan yang ketiga pula. Keperkasaan terpuji. Terpuji juga sifat yang terpuji. Tapi bila dua ini gabung, dia akan membawa makna yang lebih luas lagi. Sudahlah, perkasa terpuji pula. Allah terpuji dalam keperkasaannya, tidak seperti keperkasaan yang ada pada manusia, yang terkadang-kadang mendorong kepada penzaliman. Dia terpuji kerana dia jadi leader. Tapi sayangnya, kadang-kadang keperkasaannya sebagai leader, semua miliknya, dia telah salah gunakan, sehingga dia gunakan duit rakyat, sedangkan dia zalimi sebahagian rakyat yang tidak cenderung
pada pendapat dia. Itu manusia. Pada Allah tidak. Selain dia perkasa, dia juga terpuji. Oleh itu Allah Subhanahu Wa Taala berhak mendapat kepujian di dalam keperkasaannya, sebab keperkasaan pada sisi Allah bersih dari segala unsur kekurangan dan sifat yang tercela. Okey, itu di antara faedah bila digabungkan antara dua sifat Allah, terpuji dan perkasa. Sekarang kita ingin tengok pula dari sudut lain. Bila gandingan Al-Hamid Maha terpuji dengan Al-Ghani Maha kaya. Apa kata Allah sebagai contoh? Alladzina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa man yatawalla fa innallaha huwal ghaniyyul hamid. Yaitu orang-orang yang kikir atau bakhil dan menyuruh manusia berbuat kikir atau bakhil. Sudah dia lokek, dia suruh pula orang lain supaya lokek. Dan barang siapa yang berpaling dari perintah-perintah Allah, maka sesungguhnya Allah dialah yang maha kaya, lagi maha terpuji. Nah, itu dia. Yang Ustaz garis bawahnya itu, Allah maha kaya, lagi maha terpuji. Gandingan antara maha kaya dengan maha terpuji menunjukkan bahawa Allah SWT terpuji padahal dia maha kaya, yang tidak berhajat kepada pujian. Allah maha terpuji dan dia tidak berhajat kepada pujian. Manusia juga ada yang terpuji, tapi dia suka kalau dipuji dan marah kalau dia dicaci. Tapi Allah tidak. Dia maha kaya. Dia maha terpuji. Maha kaya maknanya tidak perlu. Lawan daripada fakir. Kekayaan Allah adalah sifat zati dan sifat fi'li. Kedua-duanya adalah terpuji. Kekayaan Allah adalah sifat zati, yakni senantiasa Allah itu maha kaya. Dan sifat fi'li, dan Allah boleh mengayakan kepada siapa yang dia kehendaki. Ingat, subutiyah zatiyah dan subutiyah fi'liyah. Kedua-duanya adalah terpuji. Kekayaan yang zati, bahwa dia maha kaya dan tidak memerlukan apapun dari seluruh makhluknya. Maksudnya, dia senantiasa terpuji. Manusia puji dia ke atau caci dia, dia tetap terpuji. Itu maknanya. Allah tidak fakir. Allah tidak memerlukan. Malah tadi kita ada sebut, bila manusia memuji Allah, pulangan pujian itu bukan untuk Allah, tapi untuk diri yang memuji. Oleh itu dirinya tidak akan mungkin ditimpa oleh kekurangan dan kemudaratan dari seseorang pun dari makhluknya. Adapun kekayaan Allah yang fi'li ialah dia mampu mengayakan siapa yang dia kehendaki dari kalangan makhluknya sesuai dengan hikmah kebijaksanaannya. Dia maha kaya pada dirinya, dia berkuasa mengayakan selainnya. Inilah kemuncak kesempurnaan. Dia bukan saja kaya pada dirinya, tapi dia mampu mengayakan orang lain sesiapa yang dia kehendaki. Mudah-mudahan kita termasuk golongan-golongan orang-orang yang Allah berkehendak untuk mengayakan kita. Bila disebut kaya, jangan salah faham. Kekayaan dalam Islam bukan terletak pada material. Bukan terletak pada kebendaan. Coba dengar hadis Nabi. Laisal ghina an kasratil arad, walakinnal ghina ghinan nafs. Artinya, bukanlah kekayaan itu terletak pada orang yang banyak hartanya melimpah ruah. Bukan. Laisal ghina an kasratil arad. Bukanlah kekayaan itu terletak pada banyaknya harta seseorang. Walakinnal ghina ghinan nafs. Tapi kekayaan yang sebenarnya
adalah kaya hati. Kaya yang sebenar adalah kaya hati. Pemaaf, pemurah, tidak pendendam, hormat pada semua orang, sayang pada semua orang, kaya hati. Sekali lagi, bukanlah orang yang kaya itu orang yang banyak hartanya, tapi kaya yang sebenar adalah kaya hati. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Nama Allah Al-Hamid disebut oleh Allah dalam Al-Quran sebanyak 17 kali. 17 kali nama Allah Al-Hamid Allah sebutkan dalam Al-Quran. Gandingan Al-Hamid dengan Al-Ghani menunjukkan bahawa Allah sama sekali tidak memerlukan pujian. Pujian makhluk kepadanya tidak menambah keagungan dan kesempurnaan Allah, sedangkan cercaan dan kedurhakaan makhluk terhadapnya pula tidak sedikit pun mengurangi keperkasaan dan kemuliaannya. Sama halnya lebih kurang dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah insan yang terpuji. Kita sanjung Nabi Muhammad, kita caci Nabi Muhammad, tidak sedikit pun mengurangi kepujian yang ada pada diri baginda. Ustaz tidak bermaksud menyamakan kepujian Allah dengan kepujian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kita banyak bersalawat ke, tak mau bersalawat ke, sebab faedah salawat itu semuanya kepada kita. Sebab sabda Nabi, "Man shalla alayya marrah sallallahu alaihi asyara marrat." Siapa bersalawat kepada aku sekali, kata Nabi, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Salawat Allah kepada orang berkenaan, Allah cucurkan rahmat dan berkat dalam hidupnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang kita masuk kepada bab yang terakhir, yaitu kehebatan. Okay, second last. Kehebatan Al-Hamid. Di mana hebatnya nama Allah Al-Hamid. Sifat terpuji di sisi Allah mencakupi semua sudut yang tidak mampu dikira dan dihitung. Tidak mampu dikira dan dihitung. Dia memiliki nama dan sifat pujian. Pujian dan sanjungan yang tidak mampu diketahui oleh para malaikat yang hampir dengannya. Jangankan kita, malaikat pun tak mampu untuk menghitung sanjungan untuk Allah dan para rasulnya yang diutus. Tak mampu. Segala namanya, sifatnya, perbuatannya, hukumnya, keadilannya, siksaannya ke atas musuhnya, kurnia dan ihsannya kepada para walinya adalah terpuji belaka. Tidak ada cacat sedikit pun. Pujian terhadap Allah adalah roh. Pujian kita terhadap Allah adalah roh segala sesuatu. Allah Maha terpuji di dunia dan di akhirat. Sebabnya banyak-banyak ucap Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi, bila dapat nikmat, sambung dengan Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus salihat. Apabila dapat berita yang kurang menyenangkan, juga ucap Alhamdulillahi ala kulli hal. Itu sebabnya para sahabat diriwayatkan, apabila mereka ditimpa musibah atau ujian, mereka ucap bukan sekali, tapi sampai 4 kali, Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Itu sebabnya kata para ulama hadis, kita sangat dianjurkan bertanya khabar seseorang bukan sekali. Bukan sekali. Apa khabar kamu? Kaifa haluka? Orang tersebut akan jawab, Alhamdulillah. Bagaimana mak ayah di kampung? Alhamdulillah. Bagaimana bisnes sekarang? Alhamdulillah. Bagaimana dengan cucu yang kemarin itu kurang sehat? Alhamdulillah.
Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ucapan orang tersebut alhamdulillah, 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 yang bertanya akan dapat sebab dia yang menjadi penyebab orang itu ucap alhamdulillah. Oleh sebab itu budaya orang Arab macam itu sampai sekarang. Dan itu bersesuaian dengan sabda Nabi. Kita pula bila tanya sekali, itu saja. Lihat tu, macam mana ruginya. Inilah faktor ilmu sangat membantu untuk mendapat ganjaran yang banyak dari sisi Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya kita yang tahu, bila memberi pencerahan seperti ini, puluhan orang, ratusan orang dapat pencerahan, dapat manfaat. Yang ucap ini pun akan dapat pahala sama dengan apa yang mereka ketahui dan amalkan itu. Itu sebabnya kerja-kerja seperti ini, bagi orang yang faham, dia gembira. Dia gembira. Walaupun kadang-kadang mendapat cacian atau fitnahan. Walau. Sebab bagi dia yang mustahak pernilaian di sisi Allah. Bukan pernilaian di sisi manusia. Coba tengok Ashabul Ukhdud tadi. Orang itu beriman lalu disiksa. Tapi apa jadinya? Bukan orang yang disiksa itu yang merana. Tapi yang menyiksa akhirnya yang merana. Apa kata surat tadi? Al-Buruj. Tidaklah mereka itu disiksa. Kecuali karena mereka beriman kepada Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dia membawa makna yang sangat cantik. Baik, kita teruskan. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memuji dirinya. Sudah yang kedua ya. Baik. Nah sekarang bahagian yang terakhir, kesan nama Allah Al-Hamid yang kita ketahui. Okey. Lebih kurang dah 1 jam kita bahas tentang nama Allah Al-Hamid. Ustaz yakin kita sedikit sebanyak mesti ada kefahaman. Ingat, kefahaman itu bukan sekadar dalam bentuk teori. Tapi mesti dalam bentuk praktikal. Mesti kita amalkan. Ingat selalu pepatah Arab, al-ilmu bila amalin kasyajara bila samarin. Ilmu tanpa diamalkan, diserlahkan, dijelmakan dalam bentuk tindak tanduk. Ilmu yang tidak diserlahkan dalam bentuk amal, tindak tanduk, perbuatan, ia tidak banyak pokok yang tidak ada buah. Tak ada gunanya. Menyemak saja. Itu sebabnya ilmu mesti diamalkan. Tentu saja ilmu yang bermanfaat. Okey. Jika nama Allah Al-Hamid benar-benar meresap di dalam diri dan sanubari seseorang, maka akan muncullah dari diri orang tersebut beberapa sifat terpuji. Apa dia sifat terpuji akan muncul dari orang yang faham makna nama Allah Al-Hamid? Pertama sekali, dia akan senantiasa bertahmid memuji Allah pada setiap nikmat yang dia perolehi dan sifat-sifat Allah yang maha sempurna. Siang dan malam dia akan memuji Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penghujung hayat baginda menurut Aisyah radhiyallahu anha, baginda paling banyak mengucap subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Bila ditanya apa kaitannya 3 zikrullah itu disebut oleh Nabi menjelang wafatnya? Dia ada kaitannya dengan tafsir surat An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Okey, Ustaz terjemahkan dulu. Apabila datang pertolongan Allah dan kemenangan,
Pertolongan Allah di sini perang Badar. Menang dalam perang Badar. Nasrullah. Al-Fath penaklukan. Penaklukan maksudnya penaklukan kota Mekah. Betul tak? Dua itu adalah nikmat. Menang dalam perang Badar nikmat. Dapat ditakluk, diambil balik kota Mekah dengan Kaabah dan air Zam-Zamnya, Safa Marwahnya adalah nikmat. Yang ketiga, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Engkau lihat manusia berduyun-duyun memeluk agama Islam. Nikmat lagi. Setelah tiga nikmat ini disebut apa yang Allah mahu dari Nabi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Oleh sebab itu, hendaklah kamu bertasbih memuji Allah dan beristighfarlah. Fasabbih itu subhanallah. Bihamdi rabbik itu alhamdulillah. Wastaghfirhu istighfar. Kata Imam Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, turunnya surat Wal Asri, turunnya surat Idza Jaa Nasrullahi wal Fath adalah isyarat bahwa baginda tidak lama lagi akan wafat. Baginda perasan. Dah nikmat ini sudah dapat semua, lalu Nabi disuruh bertasbih, bertahmid dan istighfar. Dan kata Ibnu Abbas, seorang sahabat Nabi yang sangat pakar dalam Al-Quran, kata beliau, turunnya surat Idza Jaa Nasrullah menunjukkan baginda sudah semakin dekat dengan kewafatannya. Itu sebabnya kata Muhammad Ibnu Sirin yang pakar dalam bab mimpi, barang siapa yang bermimpi membaca surat Idza Jaa Nasrullahi wal Fath, kata beliau, hendaklah dia siap-siap dengan wasiatnya. Hendaklah dia siap-siap dengan wasiatnya. Sebab itu satu isyarat. Tak seberapa lama lagi, dia akan wafat. Itu menurut ulama takbir mimpi. Wallahu a'lam. Mengambil kira sebab Idza Jaa Nasrullah turun, ingin memberitahu an-na'yu. An-na'yu maknanya berita tidak lama lagi baginda akan wafat. Jadi bila kita mimpi surat tersebut, kita baca atau dibaca, jangan kita benci, tapi kita siap-siaplah. Lebih-lebih lagi menurut amalan Rasul, banyak-banyak. Malah sekarang kita perlu memperbanyak subhanallah walhamdulillah astaghfirullah. Itu tafsirannya. Okey, kita teruskan. Jadi pujiannya kepada Allah menjadi sesuatu yang paling dia sukai, melebihi dari segala-galanya. Memuji Allah senantiasa. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa syai'un ahabbu ilaihi alhamdu minallahi ta'ala. Walidzalika asna ala nafsihi faqala alhamdulillah." Tidak ada sesuatu yang paling disukai oleh Allah daripada pujian. Rupanya Allah suka dipuji. Oleh itu, dia memuji dirinya. Lalu dia berkata, segala puji hanya milik Allah. Tapi ingat, bila kita memuji Allah, pulangannya itu untuk diri kita. Begitu juga kata Nabi, "I'lam anna khaira ibadillahi tabaraka wa ta'ala yaumal qiyamah al-hammadun." Ingin tak kita hari kiamat menjadi orang yang sangat baik, tergolong hamba Allah yang terbaik? Mau tak? Bila mau, fahami makna hadis ini. Ketahuilah, kata Nabi, bahawa sesungguhnya hamba-hamba Allah yang paling baik pada hari kiamat nanti ialah hamba-hamba Allah yang banyak memuji Allah. Itu sebabnya kalau kita lihat ayat 112 surat At-Taubah, ketika Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang orang-orang yang beriman, yang patut bergembira, mereka adalah at-taibun, orang yang bertobat.
Yang kedua, al-abidun, orang yang banyak beribadat. Yang ketiganya, al-hamidun, orang yang banyak memuji Allah. Lihat tu, tobat, ibadat, memuji. Ini semua menunjukkan perkara-perkara yang termasuk dalam ranking tertinggi dalam perkara-perkara yang kita perlu lakukan seharian. Tobat, ibadat, memuji Allah Azza wa Jalla. Surah apa tadi? At-Taubah ayat 112. Yang Ustaz selalu refer ayat itu sebagai dalil tobat hendaklah didahulukan dari ibadat. Baik. Yang kedua, kesan positif jika seseorang memahami nama Allah Al-Hamid, lanjutan dari keyakinan yang mendalam tentang sifat terpuji Allah, maka dia akan berusaha untuk menghiasi dirinya dengan akhlak-akhlak yang terpuji dan perbuatan yang mulia, serta menjauhkan dirinya dari segala sifat yang tercela. Kalau Allah Maha terpuji, dia juga mau agar dipuji oleh Allah, dia hendaklah dalam hidupnya buat perkara-perkara yang terpuji. Jauhi perkara-perkara yang tercela. Itu kesannya. Itu sebabnya orang yang apabila dalam kehidupannya tidak taat pada Allah, tidak taat pada Rasul, malah sebaliknya, sudahlah Allah dan Rasul benci kepada orang macam itu, makhluk lain pun benci kepada orang seperti itu. Coba kita tengok. Ular ke? Harimau ke? Beruang ke? Gajah ke? Kita selalu katakan itu makhluk ganas. Betul tak? Mana-mana manusia yang lemah lembut, sayang kepada makhluk-makhluk ganas itu. Makhluk ganas tersebut pun boleh sayang kepada orang yang menyayanginya. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Dikurungnya, tak diberi makan, akhirnya mati kelaparan. Di sisi yang lain pula, Allah Subhanahu wa taala masuk syurga pelacur. Wanita jahat karena dia sayang dengan anjing yang dia jumpa dalam kehausan, lalu dia cari air, diberinya minum. Disebabkan itu, akhirnya dia layak mendapat kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, yang terakhir, kesan iman kepada nama Allah Al-Hamid. Dia akan menjadikan Al-Quran sebagai panduan hidupnya. Nah, ini dia. Mengapa kita suka kepada tafsir. Dia akan menjadi Al-Quran sebagai panduan hidupnya. Sebab Al-Quran, kalam Allah yang maha terpuji. Itu sebabnya kata Utsman ibnu Affan, Khalifah Ar-Rashidin yang ketiga, Al-Quran adalah kalamullah. Adalah palsu orang yang mengatakan cinta pada Allah, tapi surat daripada Allah tidak dibaca. Lalu, bila baca surah-surat yang datang daripada Allah, iaitu Al-Quran, dia tidak merasa happy, dia tidak merasa nikmat. Betul tak? Bila seseorang mendapat surat dari kekasihnya, surat tersebut dia baca dengan happy, berulang kali. Ini maksud Utsman ibnu Affan. Adalah palsu cinta seseorang kepada Allah apabila dia tidak suka membaca, dia tidak suka memahami, dan tidak suka jadikan Quran sebagai pedomannya. Palsu cintanya pada Allah. Bandingkan dengan A dan B yang sedang berkasih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Dia akan menjadi Al-Quran sebagai panduan hidupnya. Sebab Al-Quran adalah kalamullah yang maha terpuji. Dia akan menjadi Nabi. Dia akan menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz ulang, dia akan menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai role model atau qudwah hasanah, contoh teladan yang terbaik bagi hidupnya. Insan yang terpuji dan mendapat sanjungan daripada Allah Azza wa Jalla. Nabi Muhammad pernah mendapat sanjungan daripada Allah. Atas sebab itu, kita perlu ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman Allah pada ayat 21 daripada surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagimu terdapat contoh teladan yang terbaik. Sampai di sini saja nampaknya pembahasan tentang nama Allah Al-Hamid. Mudah-mudahan pembelajaran kita selama 1 jam suku 15 menit akan mendapat faedah dan bermanfaat. Segala yang baik datangnya daripada Allah. Segala kekurangan atau kekasaran bahasa itu dari kekurangan Ustaz.